הקל. Chairman of the dinner. Chairman of the dinner. Take another one. My daughter son. He helped me in clapping in the hand. Yeah, You like to sing to the Rebbe? No? אזוי ווי ביי מיר איז א ענין מצד כמה סיבות וואס איך האלט ביי סיום פון דער התוועדות, איז אזוי ווי ערשט איז אנגעקומען די בשורה משמחת אז מ'האט גערעדט מיט אפאר שעה צוריק אין רוסלאנד און מ'האט זיך געטראפן אין א סיום פון א התוועדות און געפרעגט וואס איז עס מיטאמאל א פארברענגען, האבן זיי געזאגט בפשטות, זיך גערוקט דארט איז דאך פריער. מיט זעקס צו זיבן שעה, האבן זיי געזאגט בפשטות אזוי ווי ס'איז י"ג ניסן מאכט מען א פארברענגען אלס א יום הילולא פון צמח צדק. אויב דאס איז אזוי מאחורי מסך הברזל, על אחת כמה וכמה ווי ס'דארף זיין דא, וואס דערפאר איז מובן בפשטות אז מסתם מיטן ממשיך זיין אין די התוועדות וכל המרבה הרי זה משובח מיט די הגבלות הידועות. בנוגע צו ניט מער פון פיר קעלשטשיקלעך, און אפילו אין דערויף גופא בשעת ס'וועט זיין ניט כמלואה נאר האלבע איז תבוא עליו ברכה, און דארפן זיך מער ניט ווי אפנארן דעם מלך זקן און כסיל אז מען מיינט די משקה, אזוי ווי ער איז א כסיל איז אז ער קען באווייזן א קעלשטשיקל וועט דעם כסיל ניט איינפאלן אז מען דארף קוקן אינעווייניג צו ער איז א פולער אדער ניט. וויבאלד אז ער איז א שיכור, איז ביי אים קיין ספק ניט אז בשעת מען האט א קעלטשיק איז ער א פולער מיט משקה. אים פאלט ניט איין אז א איד איז א קלוגער און ער קוקט אויף א משקה, ווי נשיא דורנו האט עס מסביר געווען בשיחתו הידועה וואס שוין אויכעט אפגעדרוקט אין ליקוטי דיבורים, ואין כאן המקום להאריך בזה. און דער עיקר איז כאמור אז זאל זיין א חסידישע התוועדות. די התוועדות זאל ברענגען לידי הוספה, סיי במחשבה, סיי בדיבור, סיי במעשה, און דער עיקר אין מעשה שהוא העיקר, אנהייבנדיג פון די עניינים וואס מען האט גערעדט פריער, וכל המרבה בהם הרי זה משובח, וכל המרבה אין נאך עניינים פון יהדות תבוא עליו ברכה, נוסף אויף דעם עצם ענין וואס דערוויילע וועט מען זיך געפינען במעמד פון כמה פון אידן צוזאמען, וואס א כל בי עשרה שכינתא שרי על אחת כמה וכמה וועט דאס איז מערער, און וואס דאס איז דאך אויכעט אין די טעג וואס זיי זיינען בסמיכות ממש לימי חג הפסח פון אלע ד' בנים צוזאמען, און אין זיי גופא אין אחד בניסן, כמדובר לעיל בנוגע צו אחד, און וואס אחד בניסן זינט שנת תרכ"ו, ה' אלפים תרכ"ו איז צוגעקומען בגלוי אז ס'איז געווארן דער יום זכאי וואס פועל ישועות בקרב הארץ מיטן גאנצן שטורעם פון זיין עבודה, וואס אף על פי וואס מ'האט דערמאנט פריער איז געווען זיין חידוש וואס ער איז געווען בקרב הארץ, געפינט מען זיך אויכעט נאך א גרעסערן חידוש אז דער ריבוי סיי אין פנימיות התורה נגלה דתורה, סיי אין פנימיות התורה אין חסידות, געפינט מען ניט אט דעם ריבוי ביי די רביים שלפניו און אויך ניט די רביים שלאחרי זה, וואס חס ושלום לאנשים כערכנו אריינגיין און מעסטן און פארגלייכן די מאורות הגדולים פון דער וועלט בכלל און פון עולם החסידות במיוחד, אבער מען דארף זיך ארויסנעמען טאפארו דא פלאחו וואס איז נוגע צו יעדערן, איז בעבודת השם אז ס'קומט י"ג ניסן באווארנט דאס און דאס איז מעורר צום אלעם ערשטן הרחב פיך הרחב פיך בדברי תורה. קוקנדיק אויף די נשיא וועגן וועלכן ס'רעדט זיך, אויף וויפיל ער האט זיך געקאכט אין הרחב פיך, און נאך דערויף ווי ער האט געהאט טויזנטער בויגנס געשריבן סיי אין נגלה און סיי אין חסידות, האט ער אויסגענוצט יעדע מעגליכקייט און יעדער אפשריות אויף מוסיף זיין סיי אין עניינים פון נגלה סיי אין עניינים פון חסידות, וואס כאמור מען געפינט עס ניט אפילו ביים מיטעלן רבי'ן וואס ער איז דאך געווען רחובות הנהר און געדרוקט בשופי וכו', אבער אף על פי כן אין אזא מין אופן פון מייחד זיין כל התורה כולה, נגלה און חסידות און אגדה און הלכה און זוהר און מדרשים און כתבי אריזל און חידושים אחרונים וראשונים וכו', געפינט מען דאס ביים צמח צדק דווקא, וואס ביום ההילולא שלו דארף דאס מאיר זיין אין דער נקודה במיוחד, און אין אן אופן אז דערנאך זאל דאס נמשך ווערן בכל הימים שלאחרי זה בחייו הפרטיים שלו. און בנוגע בהמשך להאמור לעיל, וויבאלד אז ס'איז השגחה פרטית אנגעקומען מיט א פאר שעה צוריק, מיטן קום פון עול האט מיר אויכעט אנגעזאגט אט די בשורה טובה, איז דא דער כל שכן וקל וחומר, מה דאך א אידן וואס געפינען זיך אין יענער מדינה און אין יענעם מצב און אונטער דעם פחד ואימה וכו' וכו', איז אף על פי כן האט קיינער זיי ניט מעורר געווען, זענען זיי נתעורר מעצמם און מיט א פשיטות, אז וואס הייסט י ג ניסן דארף זיין א פארברענגען פארבונדן מיטן צמח צדק. דערפון פארשטאנדיק על אחת כמה וכמה תורה במידה כפולה ומכופלת ווי ס'דארף זיין אין די מדינות וואס ניטא די אלע הגבלות. עם ישראל אנוכי משיח will be here this year. עם ישראל אנוכי. We want Mashiach now. We want Mashiach now. We want Mashiach now. We want Mashiach now. We We want Mashiach now. We want. Okay children, now we're going to give now a round of applause for all those representatives of the camp that recited the 12 פסוקים. But I want to tell you something, that the camps, all the campers, not only the representatives up here, everyone recited the 12 פסוקים beautifully, and therefore we give a now a round of applause for all the representatives and all the camps that are here and said the 12 פסוקים so beautifully. I wanna, I wanna do something special with you קינדערלעך today. Listen, listen to me. But you must listen very attentively. All, everybody. All the קינדערלעך, the boys and the girls. Let me, let me tell you something. I'm going to take a minute, but I must do this. I want everybody to listen. Now listen. In the time of Haman, we heard already today that the קינדערלעך were the ones who got rid of him. How did they do it? Because Mordechai HaTzadik took together all the קינדערלעך, and when they got together with Mordechai, and Mordechai told them what happened and what Haman was trying to do, they made a certain promise to Mordechai HaTzadik. And the promise was when they said that we're not going to go away from you. We're not separating from you. And they said that we are with you. And with that כח, Mordechai HaTzadik was able to break the decree of Haman הרשע and the great miracle of Purim took place. Now, I want the kids here to make a declaration to the Rebbe, like we made to Mordechai HaTzadik then. So get up on your feet and follow what I'm going to tell you now. Everybody stand up, just like in the days then when there was Mordechai HaTzadik, we have Mordechai HaTzadik in nowadays too. But listen, we're going to say this to the Rebbe three times. It's going to be only five words. And the five, we're going to say it first, and then we'll say it all together. The five words are, לא ניפרד ממך אנו עמך, which means that we're not separating from you, Rebbe, we are with you. And the Rebbe will take us out of גלות בקרוב. No more playing games. We got to get it done. And this is the way we're going to do it. So, קינדערלעך, all together, let's say, לא ניפרד ממך. אנו עמך. Again, לא ניפרד ממך. אנו עמך. And the third time, to make it a חזקה that the Rebbe was talking about today. לא ניפרד ממך. אנו עמך. And the Rebbe should be well and take us out of גלות בשמחה וטוב לבב לקבל פני משיח צדקנו בקרוב ממש. By a tremendous round of applause. We must have perfect decorum, we must have silence. And I'm going to ask the madrichos to please make sure that everybody is quiet. Shh. What happened to the nigun? We want Mashiach now. Thank you very much. It took the Rebbe to remind us this. Hallelujah.